Problema cu adicto ambulante ta keda uno alarmante aki den cayanan na San Nicolas. Pa varios tempo caba tin un situacion andando for di Wari Polis te cu e cruzada pa asina subi Lagoweg aki den cayanan na San Nicolas unda cu un adicto ambulante tin e area aki completamente terorisa. Pa bas dia kaba tin un fenomeno unda ku tur dia un komersiante ta bira víktima di kiebro di baranka, piedra, bòter, palo, tubo, etc. Pa vários dia kaba nan yama nos pa pasa aki i tira bista riba e situashon unda ku diferente edifisionan ta keda kibrá, destruí na momento ku e adikto ambulante aki pidi nan plaka i nan bis'ele ku nan no tin plaka, nan no tin manera pa yud'ele. E ta warda nan subi nan auto, sera nan negoshi, bai nan kas, i sea ta kibra e lugarnan aki òf ta manda baranka, ta hasi desaster, ta susha tur dilanti lugar tambe na desperdisionan inhumano, ta bisa ta hasi desasternan i e lugarnan aki ta kansá i fadá. Nos a tuma kontakto kaba ku San Nicolas Business Association pa asina nos por haña un reakshon tambe kiko ta nan plan pa loke ta e situashon aki. I nos ta pendiente tambe pa nan reakshon dentro di e dianan binidero, unda ku nan lo sali bisa ku si nan a sinta kaba ku e instansianan konserní, mirando ku ainda tin un par ku ta atendé ku adikto ambulante aki riba nos isla di Aruba, entre otro bo tin esun di Centro Colorado, bo tin un otro tambe si mi no ta erá den e área di Cumaná, unda ku nan ta atendé ku e adiktonan ambulante aki, esei ta e dosnan. Ku mi ta kòrda ku tin aki riba nos isla, pero por tin mas ku ta atendé ku nan, pero mester bisa ku e situashon aki ta asina fèrfelo ku komersiantenan ta esta pensa dos tres biaha si nan ta bai sigui drai nan negoshi pariba di brùg òf si nan ta haña nan obligá ta sera esaki i bai pabou di brùg mirando ku tur dia si nan no tin ku saka gasto pa asina sigui invertí na nan negoshi pa bai dilanti nan tin ku sigui saka plaka pa repará diferente kosnan ku ta keda kibrá den nan negoshi aki pariba di brùg. Spera esaki por trese un solushon mas pronto ku ta posibel, mirando ku ya kaba San Nicolas ta un distrikto ku pa basta tempu nan ta lubidando riba dje, nan ta kòrda riba dje solamente ora di kampaña, pero e ta un distrikto ku ke ta bai ta stimá pa mi sigur i pa hendenan di San Nicolas i nos ke mira e distrikto aki bai dilanti. Anda Josh Bryson pa 24 ora dot com. No lubda ku nos ta e promé den notisia.